Croeso nôl, fi sydd yma eto. Fe enw i'r Caryl a dwi'n gweithio i Senedd Cymru fel swyddog addysg ac ymgysylltu a phobl ifanc. Dyma'r trydydd vlog yn ein cyfres o vlogiau ac mae'r vlog yma yn canolbwyntio ar aelodau'r Senedd. Mae 4 vlog i gyd, efo vlog rhif 1 yn canolbwyntio ar hanes y Senedd. Mae vlog rhif 2 yn edrych ar pwerau'r Senedd. Vlog rhif 3 yn edrych ar aelodau'r Senedd a vlog rhif 4 yn edrych ar pleidleisio yr etholiadau y Senedd. Mae pob vlog yn cynnwys pwnc trafod, fideo wedi'w hanimeiddio a hefyd tasg i chi ei gwblhau ac mi fydda i'n mynd drwy y tasg efo chi ac yn mynd drwy'r atebion os oes angen. Mae'r vlogs yn rhan o gyfres ehangach o adnoddau a mae'n bosib i chi gael gafal ar yr adnoddau hyn drwy hwb. Mi ddylia bod yna link ar y sgrin i chi rwan a mae'r link hwnnw yn dod chi yn syth at yr adnoddau hynny. Fel ydych chi'n gwybod yn barod, ers Mai 2020, mae'r oed pleidleisio yng Nghymru yn etholiadau'r Senedd wedi gostwng i 16 oed. Mae hyn yn golygu bod pobl ifanc 16 a 17 oed yng Nghymru yn cael pleidleisio am y tro cyntaf. Mae'r vlog yma yn edrych ar sut mae aelodau yn cael eu hethol i'r Senedd a beth yw eu rôl nhw. Ar ddiwedd y vlog diwethaf, gofynnais i chi ystyried y canlynol a dyma fydd ein pwnc trafod yn y vlog hwn. Pa sgiliau, profiadau a nodweddion yn eich barn chi sy'n gwneud gwleidydd da? Mae'n bosib i chi roed eich syniadau, sylwadau ymatebion yn y blwch sylwadau isod. Rydym nawr yn mynd i wylio fideo wedi'w hanimeiddio sydd yn sôn am aelodau'r Senedd. Mae 60 aelod yn cael eu hethol i'r Senedd. Maen nhw'n cael eu galw'n aelodau o'r Senedd, neu AS. Mae 40 yn cael eu dewis i gynrychioli ardaloedd bach sy'n cael eu galw'n etholaethau. Ac mae'r 20 aelod arall yn cynrychioli'r ardaloedd mwy sy'n cael eu galw'n rhanbarthau. Wrth bleidleisio yn etholiadau'r Senedd, rydych chi'n bwrw 2 bleidlais. Yn gyntaf, rydych chi'n pleidleisio dros rhywun i gynrychioli eich etholaeth a rhywun i gynrychioli'ch rhanbarth. At ei gilydd, mae gennych chi 5 aelod sy'n eich cynrychioli chi, sy'n golygu y bydd yn debygol bod o leiaf un o'r aelodau hynny o'r blaid rydych chi'n ei chefnogi, sy'n rhannu'r un farna chi ar faterion penodol. Fel arfer, bydd y blaid sydd ar nifer fwyaf o seddau yn ffurfio Llywodraeth Cymru, ond gall pleidiau benderfynu ffurfio llywodraeth gyda'i gilydd hefyd. Yr enw ar hynny yw clymblaid. Mae'r aelodau yn dewis llywydd, sy'n cadeirio cyfarfodydd yn y Senedd. Maen nhw hefyd yn dewis prif weinidog, sy'n cael ei benodi gan y Frenhines i arwain Llywodraeth Cymru. Bydd y prif weinidog yn penderfynu pa aelodau o'r Senedd ddylai ymuno â Llywodraeth Cymru fel gweinidogion Cymru. Dwi'n siŵr bod chi wedi mwynhau y fideo hwnnw wedi'w selio ar aelodau'r Senedd. A mae nawr yn amser am tasg arall. Mae pob aelod o'r Senedd yn cael ei ethol gyda pobl Cymru ac yn cynrychioli gwahanol gymunedau ar draws y wlad. Maen nhw'n trafod materion gyda pobl yn ei ardal drwy gynnal cymorthfeydd a mynychu cyfarfodydd. Mae gan rai aelodau o'r Senedd rolau gwahanol. Fel arfer, mae'r aelod sy'n arwain y blaid ar nifer fwyaf o bleidleisiau mewn etholiad yn dod yn brif weinidog. Mae'r prif weinidog wedyn yn dewis aelodau eraill o'r Senedd i ymuno ag ef fel gweinidogion Llywodraeth Cymru. Mae Llywodraeth yn gwneud penderfyniadau ac yn gwario hyd at 17 biliwn o bunnau y flwyddyn ac yn cyflwyno syniadau ar gyfer cyfreithiau newydd yng Nghymru ar bethau fel addysg, iechyd, trafnidiaeth ac amgylchedd. Mae aelodau eraill
edrych o'r Senedd yn codi materion ac yn holi cwestiynau i'r prif weinidog, y gweinidogion a dirprwy weinidogion sydd ar Llywodraeth Cymru. Mae aelodau o'r Senedd hefyd yn awgrymu newidiadau i syniadau am gyfreithiau newydd ac yn pleidleisio ar beth ddylai ddod yn gyfraith yng Nghymru. Mae pob aelod yn cael cyfarfodydd cyhoeddus yn y siambr sy'n cael ei cadeirio gan y llywydd. Mae aelodau o'r Senedd hefyd yn eistedd ar bwyllgorau i edrych ar benderfyniadau Llywodraeth Cymru, yr arian maen nhw'n ei wario, ac yn gwneud argymhellion ar yr hyn maen nhw'n meddwl y dylai Llywodraeth Cymru ei wneud i wneud Cymru yn lle gwell i fyw a gweithio ynddo. Felly, y tasg. Yr hyn hoffwn i chi ei wneud yw dylunio eich aelod perffaith. Rhywun ydych chi'n credu fyddai'n eich cynrychiol i chi a'ch cymunedau yn effeithio ac yn llwyddo unrhyw un o'r rolau dwi wedi crybwyll eich eisoes. Oedwch y fideo tra eich bod yn cwblhau'r dasg. A dyna ni, wedi cyrraedd diwedd vlog rhif 3. Mae gen i rywbeth i chi ystyried cyn i chi wylio'r vlog nesaf fydd yn canolbwyntio ar pleidleisio yn etholiadau'r Senedd. Pam fod pleidleisio yn etholiadau'r Senedd mor bwysig? Ystyriwch y canlynol. Pa bwerau sydd gan y Senedd sy'n effeithio ar eich bywydau chi o ddydd i ddydd? Dyma tro cyntaf erioed i bobl ifanc cael pleidleisio yn etholiadau'r Senedd. Llywodraeth Cymru yn gwario tua 17 biliwn o bunnau y flwyddyn ar wasanaethau yng Nghymru, sydd yn effeithio arnoch chi bob dydd. Welai chi yn y vlog nesaf, fydd yn edrych ar pleidleisio etholiadau'r Senedd.